200 ди даьннад лорд яха кхал хӀама дӀакхелха. Тахан цхьа ма висавац Рамзан яха, Дала моастагӀа. Лоацаргва вай из тахан, е лоацалургвац вайна из, валлахӀи. Из хӀанз ховргда-кх вайна. ХӀама корадаьдий шоана? Ер я-кх тхона кораяьр, генерал. Мегац цига хьажа довла хой тӀаккха. Генерала дагабаьнна, тамаш хет сона уж цига хургбале. Яллахьа, хьайга хьа меха бӀарахьежача хов сона хьох теша йиш йоац цунга. Хьай баге дӀакъайла, хьайга аьннар хьаде йиш йоац хьона, дукхагӀа. Хьо цунца дӀагӀоргва. Ва, Банужи, вай тема хӀанз цхьацца кийча хургда, хьай ялат шоай мел долх вача. Ва, хӀанз цо хьа ца доттагӀах теша цо, тамаш я саг ва из, дӀадаха дезар укхазара чехка кхы ца йоаеш, кӀордадаь деций хьона, хӀа? Ӏаьржа ва из кхы. Эй, чай хьадеттад шо. ХьадоагӀаш дий шо? Марха мишта кхоабалу хьона, Хьажбикар? Сона-м дика кхоабалу, бакъдар аьлча, Ӏа марха кхаьба де дагадоагӀац сона. Анакбек, вахьа. Марша воагӀалва хӀанзалца. Я? Хьоца къамаьл де ма валац со. Хьа велла хала ва из. Генерал Анакбек. Мандалор. Укх гӀале мел вола шера хьога гулбаь, са кема долча хьавел, шоана бала болх ба са. Дика да, генерал. Аз ахча долча сона хинна совгӀа из хьааьннад, из доккха лергаш вола Ибраш мичав, цун Рамзан атта коравергва. Шоана ялханна юкъера дӀа а ваха, из эггара хьалха из Ибраш кораваьча, аз сай эскара чу тӀавилла капитан вергва. Дале хӀанз. Шиъ, ераш пхиъ ва. Ер мала? Са хьакхаьчар ер. Ӏадала шоай герз, йовсаре, со Ибрашка хьаэца венав. ДӀа ма аьннадар шуга. Йо, Макшарип, хьо ма сахкхаьчав. Я да, со ва хьона из Мандалор, фу дӀа леладер? Эй, я, фу дер аз, Мандалор, бехк ма баккхалахь, вайза вар сона хьо. Фу де венав хьо укхаза? Ӏа дер де венав-кх, я фу ер, я укх Ибрашка ахча хьаэца Анакбека лургдола. Ӏа декъа кийча ва хьо, я вӀашка лата деза? Ахча 50% Ӏа декъа кийча ва со, амма эскара капитан со сай хургва, бакъдар аьлча. Ай, хьа даьсар халлахь кхоъ ца капитан, хьавале дӀачудолха, цу чу ва из Ибрашка. Йо, саг висавий укхаза? Хьагуш саг вац. Ер йий из? Хьаеллалуй хьажал. Я. Фу, ер ва из Ибрашка яхар? Ер ва. Уж доккха лергаш бӀаргаций хьона? Мегад. Ер я хьона хьа 50%. Вай ши дисад хӀанз Ибрашка. Хьавелла из. Кс, кс, кс. Мутееш, Ӏавал. Хьа де дакъа даха саца децу. Хьавелла из. Кхуза хьал. Генерал Анакбек, из Лукерья яхар кораваьв тхона, кхоалагӀа гӀала чувелла воалл из, юхалеташ ва из, Ӏа кулг ма тоха аьнна даь вахийтав из цу чу. Дика да, цунца къамаьл де дезаш ва со. Ер вий Ибраш сага кораваьв, хьажал. Хоза шоана. ДӀатохал Мандалорага телефон. Ӏадала хьа герз, хьоца латавена вац со, хьоца къамаьл де ма валац со, ва кӀаьнк. Соцае хьо хӀанз. Из хьа Кремле бӀеха болх хьабеш лелаш ва хьона из, Даьла моастагӀа, хьо мо кегий нах Ӏехабеш. Аз хьога из мичав хьаала ма яхац, аз хьога из хьаоале мичав. Аз из вувргвац, аз дӀахьокхаргда хьога, цо фу леладу, аз фу леладу. ТӀаккха кховргда хьона хьайна. Ӏа оапаш бувцилга хов сона. Вай шиъ цхьатарра да хьона, кӀаьнк, хьона ца хой. Са нана йийна хьона цо, хьа даи нанеи боабаьча санна. Из сона хьатӀадилла лелаш ма вий из. Хьайна дика хов хьона, аз из мо хӀама дергдоацилга, сай дийна волча тӀаховргвоацилга, бехк боацилга. Къавенна сага. ДагадоагӀа хьона из ди. Из да хьона аз дувцар. Хьона дика хов хьона, из хӀама хьадаь, хьо Ӏехаваь лелаш ва хьона из. Со тешац цо. Хьо соца хьавоагӀа, аз дӀахьокхаргда хьога. Хьавола соца. Ахмат, сила. Саца, кӀаьнк. Ӏовдал хӀама ма делахь. Хьавела. Мукъас лелахь. Ашхаду биллахӀ. Мандалор, салам алейкум. Анакбек хетташ вар, ер Корвави хьона Ибрашка яхар. Корвав соца ва ер хӀанз, кемаца цунна дӀаухаш да-кх тхо. Из дика да. Цунца болх мишта бе беза хой хьона? Хьааьннадий хьога цар? Хьааьннад, хӀанз цунна вугаш ва-кх со укхо. Дика да, хьайна Рамзан КорвагӀа хьахайталахь, генерал Анакбек хьога хьежаш ва. Мегад да. Салам. Ва алейкум салам. ДӀавала, кӀаьнк, харц ца лелаш. Хьавел, укхаза хьал. Иштта. Харц ма лелац тӀехьашка. Я, хьо вий из? Цу ведара кӀалвалар. Мандалор, ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Фуцаг хӀама долаш венавий хьо, телефон техьа яхац аз сога. Рамзан лохаш ва со. Из укхаза хила мег аьнна хезад сона. Аш. Сона цхьан сага харц мотташ вар. Сона Белбураи ер Корваьлга укхаза лачкъа вагӀаш хиннав ер, хӀанз аз дӀавух хьо цунца къамаьл де. Йоу, Белбур, ер ва хьона аз вийцар. Мандалор яхар, соца цхьана деша вагӀар. ДагавоагӀий хьона? А, дагавоагӀа. Из гӀалгӀа вий из? Ва дер ер-м, ер хӀанз генерал Анакбека эскара чу ва. Я. Цхьан беса Рамзан укхаза волга хайна тӀа хинна, бакъдар аьлча, шийна мишта хайнад хьаала тугаш вацар хӀанз. Я, мишта хайнад хьона из? Фу бе да шоана сона из, мишта беса хайнадале? Мегад тӀаккха, Анакбека из леладар са бала бац. Укхаза Белбурас дӀахьокхаргда хьога ер Рамзан мичахьа ва. Бакъдар аьлча, укхун ший гӀулакхаш да цунца цхьана. Хьалха Росгварди йолча хана царна тӀавилла капитан вар ер. А, уж ханаш дӀаяьннай хӀанз. Дика болх ба. Я, Росгварди мишта отт? ДӀаяьннай яхац аз уж ханаш. Я, велха ма велхалад хьона. Тхона хьахетар, укх чу лачкъа вагӀа из, ший личный охрана царна дӀачудаха хьажа деза тхо, цу чу вий. Мандалор, Анакбека безам бале, аз айса вагӀа, со сахалхо, аьшка чӀоагӀа я со. Тхо духьал макла валел, давал. Укхаза кӀалда дӀачувала моттиг я цун цӀагӀа, бакъдар аьлча, хала хургдац из. Анакбекага дӀаала, Белбурас цунна гӀо даьдар аьнна. Алло. Ассаламу алейкум, Мандалор, со ва из, Анакбек. Ва алейкум салам, генерал. Ӏа баьча балхах хьона баркал ала воаллар со, Рамзан Корваь, чӀоагӀа дика хӀама даьд Ӏа, Даьла, хьо мо яхь йолаш, денна долаш салтий дукха бац вайна. Ай, хӀама дар из-м, генерал. Да, да, из-м хӀама. Ну, из-м тӀехьа дувцаргда вай со хьавеча. ХӀанз саг дӀачу ма вахийталахь цига, из Рамзан волча. Со сай дӀачуваха, аз айса сай болх хьабергба хьона. Кхийтарий хьо? Кхийтар, дика да, генерал, со хьога хьежаш хургва хьона. Марша воал, генерал Анакбек. Никъ дика хиларий хьа? Ассаламу алейкум. Саг дӀачу мишта вахийтав оаш из Рамзан волча? Цхьа саг дӀачувахийта вац, саг араваьлийта вац, генерал. Дика да. Мандалорга дӀа ма гӀо алахь, со сай Рамзанацара гӀулакх даьлча, цунца къамаьл деш ва, цунна баркал ала дезаш ва. Дика да, генерал. Анакбека Рамзан Корваьлга хезадий хьона? ХӀа? Хезад да сона. Мандалора Корваьв йоах из. Дика болх бар саха, е Ахмат Сила яхе гаьцаре дӀайоахаре. Я. Шена. Ма багӀар буча хьал, иштта хьона из. Хьо хьай меца хьабоча. Шена, ер-м болх беш яц мохк цун. А, болх беш яц ер. Марша воагӀал, Анакбек. Коравер-кх хьона со, хьа даь. ТӀаккха Куде лаьрхӀа ва хьо соца хӀанз. Ахчеи низеи бахьанца, из мел дола зулам де мишта мог хьона, хьай дега чу мишта мог хьона из де? Вой, къамаьл де венав хьо соца, кӀаьнк. Цу хаттара хьа фу жоп да ха безам ба-кх са. Уж мо дола хӀамаш хетташ хилац хьо со мо болча нахага, кӀаьнк. Мишта, из фу яхилга да? Байна беций хьона фараонаш а, Гитлераш а, Сталинаш а, тоъал байна беций хьона со мо бола нах? Мишта санна ду? Тхоашта могандаь да-кх, тхоай безам боландаь. Хьай дехке ваьнна вац ала гӀерташ вий хьо хӀанз ахь леладечох? Даьла хьалхашка эхь хетаций хьона, кхераций хьо? Са Даьла Путин ва, кӀаьнк. Цо яхар хьадаьд аз, цун дезар лоаттадаьд аз, цо сона са паргӀате еннай. Укх лаьтта цхьа мара вац хьона Даьла. Низ болаш, герз долаш, эскар йолаш вар ва хьона Даьла. Кхийтарий хьо, Ӏобувцаш укх Даьлах со тийша вац хьона. Сона из веза вац хьона. Дика да, со кхийтав хьона тӀаккха, кхы хьога хатта хӀама дац хьона. Оаш бежан мо шо чулаьттачул тӀехьагӀа цу гӀазкхаша шоана даьр дий, гӀалгӀашта а, нохчашта а, со раьза ва цу хӀаман, бакъдар аьлча. Аз из мара шоана хӀама дергдар, шун баь тӀомаш, шун боабаь нах, шун боагабаь нах, шун хьакъаш дуадаь бераш, масса долча хӀаман раьза ва со. Кхы дикагӀа дагӀа дагӀац шоана, гӀалгӀашта а.